notariaalne see kinkeleping jääb püsima peale minu surma. Ja siis kohtunik ütleb mulle, et me tahame see asja lõpetada. Ja nüüd ta peabki seda lõpetama, sellepärast, et ta lõpetabki selle ära. Ja nüüd tuleb otsus. Otsus tuleb niimoodi, et ma olen teovõimeline ja siis polegi rohkem midagi vaja. Aga ma ei tea, mis nad siis nüüd pikendavad, eks siis need vastased need kaebavad edasi jälle. Ja ometigi nad on nüüd juba 40 või mis 50 000 või mis? Rohkem 46 000 pluss 34 000 on pidanud maksma selle eest, et sa viibisid Tallinna psühhiaatri. Ja need on teate, mul oli, mis oli seal inimene 3 korda on seal, tuli sisse üks... Sugulased panid su hullarisse? Ei, mitte sugulased. See... Üks inimene tuli sinna peale mind, tuli see, üks läks ära ja kaks voodit on selle ühes toas, eks ole. Ja see üks läks sealt ära, pidas on sünnipäeva ja teine tuli asemel ja tema ütles, et ma olen siin olnud juba 3 korda. Et need arstid, et see, mis ta on, Jegorov, mis ta oli see? Sergejev, et need saavad väga kõvad palka. Ja mis tuli välja, nüüd on 60 või 50 000 on, need on kõik, nad küsisid mind seal mitu arsti tead, ma ei tea, kas 10 arsti või mina neid nimetasin arstideks. Ja mitte 1 korda, 2-3 korda küsijad, need saavad kõik palka. Kelle käest siis? Nende kaebajate käest, need kaebajad... Kaebajad on sinu sugulased? No loomulikult, kes andisid mind tähtsid eest, nad tegid avalduse politseisse, nad tegid topelt, isegi kaebasid edasi ringkonna kohtusse. Esialgu oli kohtusse, esialgu oli Harju selle maakohtus oli ja pärast kaebasid ringkonna kohtusse. Ja need ekspertiisid, need kõik tulevad, need kohus nõuab need tagasi kõik, see raha, selle juba miljon läheb maksma. Ühesõnaga siis, et selleks, et sugulased saaksid sinu käest vara kätte, tahavad nad sind hulluks tunnistada. Ja panid sind ka hullumajja ja maksid selle eest. No jah. Niimoodi käivad siis asjad Eesti Vabariigis. Jah. Aga kuidas sa kommenteerid sellist asja? No sa oled vana Eesti mees, kui vana sa oled? Mis ma saan kommenteerida? Ma olen ju kommenteerinud, ma olen ütelnud, et see notariaalne kinnitus, see jääb peale minu surma. Ja sellega ma rohkem mitte midagi rääkinud. Ma olen teinud minu südametunnistuse, ei lase teist asja enam korraldada. Ja ühesõnaga, kuidas? Kui vana sa oled? 78. Oktoobris sain haiglas oma sünnipäeval.